ndi Mtedza Times Sport kuchokera kuno kuti TV, ndipo lero muli ndine Nkonzi komanso mulutsi wa programu iyi coach player Peter Forte alole akanakane komando wa Times Group. Mprogramu ya lero tikusuzumira ku Sabata namba 20 makumi awiri mu ligi ya TNM, kusuzumira mu week 20 ya masewera amene wa TNM Super League 2025 edition. Pali nkhani imene ikutsimikizira kuti pakati pa FCB Nyasa Big Blades, Mighty Wanderers komanso Silver Strikers, timu imodzi mamatimu atatuwa ikhala katswiri wa ligi chaka chino ndi kutenga ndalama zokwana 100 million kwacha kuchokera ku TNM komanso Sulom. Mtedza Times Sport ikufuna kuunikira kodi amene angathe kutenga ligi ndani, ngati ndino a Wanderers, a Silver kapena Bullets, kapenanso ndinu mperekezi, supporter wa mperekezi, operekeza amfumu kuledzera, mukhale pomwepo chifukwa programu ya lero ikukupatsani chithunzithunzi choti amene angatenge ligi ndani potsatira masamu amene tizukute lerolo. Bullets, Silver kapena Wanderers, timu imodzi ikhala katswiri pakutha pa ligi. Bwanji mundilole kuti inu ndine tikhale limodzi. Ndipo mprogramu ya lero ndi Francis Sparta ndi mmodzi wa atolankhani mdziko muno amene amalemba nkhani ndi kuulutsa nkhani za masewero. Francis Sparta ndikulandira ku program. Kodi kunapanga graduate chaka chani? It was 2014. 2014 ndikanthawi kuoneka mwana koma ndapanga graduate kalekale. Sinthawi imeneyo ili pole tisafike pa mubasi ili pole. Alright, zikomo kwambiri. And amene ndikhale ndikuzukuta naye mkulu ameneyu mmodzi wa atolankhani, graduated from Mubas then Polytechnic in 2014. Ndikhale tikuunika bwinobwino. Choyambirira nchonena kuti Bullets ikutsogolera ligi imeneyi ndi mapointi okwana 49 pa number 1, pakubwera Wanderers ili pa number 2 ndi 45 points, ndipo pakubwera timu ya Silver Strikers yomwe ili ndi mapointi okwana 39. Mwina mwa chidule tisanayambe kupita kutali tikuonetsereni pakanema kuti kodi log table iyi mukayiona zikupherezeradi zimene ifeyo amtedza kuno ku Times tikunena kuti imodzi mwa matimu atatu amenewa ikhala katswiri wa ligi. Niminano tikupatseni kaye log table imeneyi pakanema ameneyu kuti muione, si zofunika kutero kaye. Zofuna kutero ndithu wana 40. And I own a log table. Current log table imeneyi pa current log table. Yes. Kuti kodi awawa mtedza akunena di zoona to free kuima kapena ayi. Log table yathu padakali pano ndi imeneyo. Bullets pa number 1, ma point ameneyo ndi 49, ndipo Bullets yasewera kale masero okwana 20. Yes. 20 games yasa ndi 10 games. Yasa masero 10. Wanderers yasewera 19. Yes. Pano tukambirana right? Yeah. 19 ndipo ili ndi 45. Silver Strikers yasewera masero okwana 19 ndipo ili ndi 39 points. Kodi ndi Bullets kapena Noma kapena Wanderers imene ikhale katswiri? Ndiye tikuchotsa log table imeneyi kuti tiyambe kukuzukutirani chimene tikuganizira kuti chifukwa chani matimu atatuwa. Poyamba, Bullets ngakhale yatsogola, ineyo ndi mantha kuti kodi timuyi ikhala katswiri wa ligi ikhoza kutenga. Ndiye mantha anga akubwera pati. Mantha amene ndili nawo ni mantha amene Mtedza Times Sport ili nawo kuti mwina Bullets league itakuwavuta pa masewero 10 amene atsala kuti Bullets imalize league. Yes. Anzawo atsala ndi 11 10 ndi amodzi. Wanderers 10 ndi amodzi, awo 10 ndi amodzi.
Bullets yo pakhomopa pabwalo la Kamuzu pamene imasewerera kuti ndi pakwawo ili ndi masewero anayi okha. Masewero asanu ndi amodzi 6 ndi akoyenda. Ndi bwino kuti timfotokozere kuti Wanderers yatsalanso ndi angati. Wanderers ndi masewero 7 pakhomo 4 koyenda. Silivers ngofuna kuifotokozera chimodzimodzi. Silivers asane ma game 6 ku area 47 Silver 6 koyenda 5. So Bullets yatsala ndi 4 okha pakhomo podalira pakhomo pamene pakhala mphamvu 4 koyendako ndi 6. ndi mu 6mo muli ndani ndi ndani zimene tifuna kupanga kuti tiyambe kufotokozera favorite nakuti tikufuna kuzukuta kuti tikuzukutireni. Bullets pakhomo ili ndi matimu ngati Wanderers amene akhale kumapeto kwa sabata imene ikubwera la Mulungu. Komanso pakhomo Bullets pali mafuko adasewera kale komano tinene kuti pali Civil imene patakali pano ya Yakamoto italepherana ndi Tigers inso ya Yakamoto ikubwera pa Kamuzu Stadium simapaona ngati pachilendo. Bullets iseweranso ndi Ekhaya ni Nkhasako komanso idzasewera ndi Hammers ni Nkhasako. Komano koyenda kuli Tigers kuli Kamuzu Barracks kuli Clerk Sporting koyenda kulinso timu ngati Moyale Barracks koyenda kunzuzu. Ukuiona bwanji Bullets? Bullets ili tukatenga ndi masewera amene yasala nawo ovuta kwambiri ndi amene yasala nawo koyenda poyelekeza ndi apakhomo. Koyendako Nzuzu City Hammers Bullets ikhoza kudya Ekhaya ikhoza kudzadya italimbikira kwambiri. Komano masewera amene Civil ndi yovuta sitingakambiretu. Civil sitingazoti ilawe kapena ipakhomo. Pali Moyale Barracks kunzuzu inayonso imavuta nayonso kuti kanonso ili ku relegation iso ikutaso relegation kumene kuti yali Tigers iwine kuti igwirako ndiyoyo ikangowina Tigers yo nkugonja ndikuti Bullets ili pa chiopsezo chimenecho. Now ukaiona Bullets pa masamu pa maperesenti ili ndi maperesenti ochuluka bwanji utikhoza kuteteza kupambana ligi kuthompola ku Silver kapena kulephera ligi. Bullets ndikuyika pa 60% kulitha kutenga ligi 60%. Tipite ku Mighty Wanderers ndi Kamuzu Barracks pa Kamuzu Stadium ili ndi mwayi wokudya masewero amenewo. Ndi obvious not obvious koma mwayi ndi 70 to 80% ikhoza kudzadya noma. Tili ndi masewero asongwe ndi okudya yadya noma muli 3 points. Ili ndi masewero a Ekhaya idzadya noma pamenepo. Kuli Moyale idzadya Wanderers pa Moyale. Kuli Blue Eagles ya Jakale Mighty Tigers pakhomo sitinganeneretu ili ku relegation komanso Tigers ndi Bullets imavuta so apa sitinganeneretu pali question mark. Ndiye tili ndi Nzuzu City Hammers koyenda idzadya Wanderers. Tili ndi Karonga pakhomo sitinganeneretu pali question mark. Question mark akubwera pa Tigers, question mark akubwera pa Karonga. Tili ndi Chitipa away ndiovuta 50-50 ndiovuta pata kukhala draw kapena kupambana. Ndiye pali Civil home yovuta Silver away yovuta. Ndikaona apapalo magemu wali 11 ndi ku Bullets nawonso ali pa 60%. Now sali pa 60%. Singayike kapena ungayike pa 70. Ayi. Walinga ndi masala ma question mark rapeza apapa 4 question marks. Yes. 4 question marks. Silver Strikers, Chitipa United, Karonga, komanso Moyale Barracks. Ma question mark alipo 5. Yes. Nawonso sikuti angatengeretu ligi sungaba selo league bokaboka nawonso ifeyo ngatantezanteza tasiyanso pa 60%. Yes. Paka kaulima percent wasintha tibweranso tikubwera ku timu ya Silver Strikers. Nzuzu City Hammers pakhomo idzadya 3 points. Mafco away koyenda question mark number 1. Clerk home zaenda Dedza away Dedza si uchita bwino kweni pano itakwadya Silver pa idzadya. Civil away question mark. Songwe home idzadya. Ekhaya away
idzadya. Moyale home idzadya. KB home mwayi wokudyanso uli chamma 50-50 koma ikhoza kudya. Karonga away question mark. Buligos home idzadya. Wanderers home question mark. Ndakula okhaokha. Ku 47 home. Of course Silver 60% chances. Yes. Wanderers 40. Koma ni matimu akulu. Yes. Wanderers would want it even more. Silver would want even more again. So yes. Whosoever will be a man enough that day akoza kuzapambana. So my question mark awawa tikaika tapeza apawa kwawo naso amene tapeza Wanderers kwawo naso Bullets ukuyika pa mapesenti angati kutenga league Silver Strikers. Silver Strikers muna ndikuyika ndime tayionera papa ndikuyika pa 55%. Yes. So nteza yapeza kuti this is a 2-horse race. Yes. According to Francis Espada. Yes. Ine ndikunena kuti this race is still a 3-horse race. Kwa ine ndikuyika pakati pa Bullets ndi Wanderers. Okay. Tipite kumbali ya relegation. Yes. Kodi Bullets tikayunikira masewero amene atsala nawo matimu amene ali kuchigwa cha imfa ali nawo angati? Ali ndi Tigers, ali ndi Moyale. Osewa alipo Mzuzu City Hammers, Tigers, Moyale. Bullets ili ndi ma timu amene akukana kutuluka atatu. Yes. Tipita ku Wanderers pali Tigers, pali Moyale, pali Hammers. Hammers ilipo. Yes. Tigers ilipo. Moyale ilipo. Yes. Aliponso pamenepa. Chabwino. Tikapita ku Silver atatu wanso alipo. Ndaonapo timu ngati Songwe Hammers ilipo. Yes. Pali Hammers, yes. Koma palibe Tigers. Palibe Tigers, palibe Moyale. Pa Silver. Moyale ilipo. Yes. Anyway, this league will rely on head to head over these 3 teams. Bullets yatenga 6 points pa Silver Strikers. Yes. Ili ndi +2. Pama iyi ni mathematics part 2 tsopano. Yes. Ku 60% laipeza Bullets 60, Wanderers 60, Silver 55. Yes. Ndeti kupita no ku part 2. Mwayi wa part 2. Bullets against my league strugglers atatu onse. Moyale, Tigers, Hammers ilipo. Yes. Atatu wanso alipa Wanderers. So zitengera kuti Bullets ndi Wanderers akakumana. Chichitike nchani? In this case, Wanderers inadya kale mwa Bullets. 3 inatenga mu first round. Yeah. Akukumana la Mulungu. Kodi la Mulunguli ngati Wanderers itachinya Bullets pamasamu awawo apati 2. What do you make now of the title pakati pa Bullets and Wanderers? If Wanderers are going to get 3 points, Wanderers ikatenga 50 points ndio ipanga close gap ija ifika pa 1 One. point. Yeah, kumaso isala kule ndi game in hand. The Silver Strikers. waiona imeneyo? Yes. Now, Bullets will now pray if they lose against Wanderers on Sunday. Yes. Akhala ndi pemphero lonena kuti Silver idzachinye Wanderers. Komanso Wanderers iyo ikadzachinyidwa ndi Silver idzapangenso drop mapoint ndi timu ina mwina pa draw. This is where we are saying favorite wa league according to Nteza Time Sport ya lerolo ndi Mighty Wanderers. Mighty Wanderers ndiye favorite wa league pa 3-horse race. Pa nambala 2 ngati Wanderers itagona maduve kukagona pabwera FCB Nyasa Big Bullets. Mukuonerayi ndi program ya nkhani za masewero Nteza Times Sport kuchokera kuno ku TTV. Mkonzi ni mulutsi wa program ndine coach player Peter Forte. Timati alole akanakane komando wa Times Group. Guest kapena mulendo wanga lero ndi former journalism student pa Mubas imene timati Polytechnic, graduated in 2014. Francis Espada. Yes. Ndamene ndikucheza naye program imeneyi. Pa first round ya ma chance amene tikupereka in terms of percentage pano pa TTV. Tapeza kuti Bullets 60% chances, Wanderers 60%, Silver Strikers 55. Titapita kuzukuta mu second round
tikupeza kuti Bullets Tikatengera head to head. tikatengerano head to head ni masamu uno amatimu amene akukumana nawo ngati performance ya matimu awawa sisintha ni mmene zilili. Bullets ili ndi +1 pamene Wanderers ili ndi +2, Silver ili ndi -1 owina league in this case. So zoti pa matimu atatuwa amene ali ndi ndodo stepe imodzi patsogolo panzake kuti atha kutenga chinthuchi ngati masamu atayenda mmene akuyendera ndi a Wanderers on condition kuti on Sunday amakumana ndi mu Blantyre Derby second round ya mtene Super League achinye FCB Nyasa Big Bullets komanso Silvayo oloidzawo achinye they should not drop points kwa timu ina iliyonse mpaka namalize league. They are going to win this league. Tikumvana omvera amene mukutsatira bwino pakanema program ya Mteza Time Sport kaya muli pa ma platform anji koma iyi ni program ya nkhani za masewero imene tikuyikonza ndi kuyiulutsa kuchokera kuno ku kanema wa TTV. Tapitilira mphindi zokwana 17 chiyambireni program ija tsopano tikupitano ku program ina yomweyi komano tikupita ku ndime ina chifukwa tikuzukuta championship. In this case titaunika matimu amene atsala matimu osawiri masamu pa nambala 1 ndi pa nambala 2 atsala motani match makers. Let's say kuti Bullets ndi osewera ati ngati team number 1 at the moment amene akupanga Bullets kukhala Bullets kamene atakubweretsa title single handedly kunena kuti ulamuliro otenga ligi uli m'manja mwanga ine ndikunyamulani ma Palestina ndi osewera angati ndi ndani ndi ndani. Tikamba ku Bullets ndi kuti oyamba amene amanyamula timu nthawi zonse osalanganya koma amanyamula nthawi zambiri Chikumbutso Salima baba tonda adipocho gola maliona baba amayiona tikabwera pakati paja amene akuisonga kwambiri midfield ngati holding ndi defending Yanko 5 komanso Paul Master Paul Master yes kumbuyo kuti Boston Mpokela ndamene ali yes pagolo they have Innocent Nyasulu but in this case 5 key players ma untouchable a Bullets kuli Blessings Mpokela Yanko Singo Salima Chikumbutso Babatunda Deboju ndi Paul Master. Tikupita ku timu ya Wanderers ali ndi ma untouchable ma game changer amene angaitengere responsibility m'manja mwawo kunena kuti ligi tikutenga chifukwa cha ineyo. Blessings mwalilino number 1 Isaac Aliat number 2 Wisdom Penganji number 3 4 number 3 number tukupita pa number 4 pa number 4 ndeuti tubwera Singin Blessing Singin yes. Number 5 tubwera ndoti kumbuyo kwa kuja kupita Cholovi. I don't think so. Give me another player. Pagol tilenge Dalitso Khungwa tisaikepo Cholovi ndamuchotsa tikuyika Dalitso Khungwa. 5 key players amene angathe kubweretsa chosintha ku Wanderers kuthandizira kuti atenge ligi. Come Silver Strikers, do we have also 5 key players amene angathe kuthandizira Silver Strikers? Silver Strikers most of the time ndekuti ndi tiyambira ndekuti pagolo Chikoka George Chikoka yes ndeli kumbuyo kuja tikulenga Maxwell Pipe Innocent Chema 3 komanso osala McDonald Lamek yes. 4 pakati pa kutenga Uchizi Vunga yes. Number 5 pakubwera sopo pakati pa Chikondi Kamanga yes 6 kusogolo ndekuti mbali muja ndekuti kwambira amene akumapanga tiki kwambiri ndi Zebulon Kalima yes. So they have more star players than Matimosa awiriwa amene akupisana nawo mpika umene plus Andrew Joseph yes. So it's almost 8 players yes. for Silver Strikers amene atha kutenga league m'manja mwawo yes. against 5 for Bullets against 6 for Mighty Wanderers ndi mmene zikuyendera patakali pano yes. Tikuchita izi malingana ndi opinion ya ife maganizidwe a ife masamu a ife kaya ena zikukunyasani kaya sizikunyasani kaya mukuona ngati mwina mukuganiza motani koma ife ni mmene tilili pano pa TTV tikhala tikupatsirani zimenezi. Now titenge bench ya FCB Nyasa Big Bullets Mighty Wanderers and Silver Strikers. This is now our last segment program imene ya Mteza Time Sport lelolo kuti factor ya aphunzitsi technical panel ili hapo Peter Mponda Gilbert Chirwa tilindi James Chirapondwa kumeneko komanso goalkeeper strikers trainer anayi ku Silver Strikers
anaseweraso bullets pakatipa ziko mkanda Yes. ali kumeneko ndiye timutenge McDonald Temera, Bob Mpinganjira, Sherry Msuku ali apo, goalkeeper trainer Simplex Ndhala ali apo, technical panel nawe ya Wanderers. Yes. Mgangira, Mapopa Nsukwa, Emmanuel Chipatala ali apo. Ndiyo tactically imene ikulemera komanso ikulemera chifukwa cha ndani. Tactically tikatengera ndi Matechnical panel onsewo. Yes. Imene kuyone kuti yolemera kwambiri. Tikuthakwika bile kuti Bullets ndi team imene kuli ngati ili ndi heavy technical panel. Chwa Peter Mpondo ndi coach sodziwa kwambiri. Katika naso team manager wa James Chilabona ndi Alison experience ndi kuti amathandiza kwambiri squad ja kwa uzanya anaja kuti zochita wala phanga timamanga chonchi. Komanso tikachika kuti so Fisher Kondowe kumene kujako komanso ziko mkanda amene takambira strikers twene ndodekha ndodziwa amazowa kusola nyamata ogotsa kusogolo muone ana kubwera kwa Naif Mkondowe ndi munthu oti akakanika kugolesa zigoli. This is maganizo ako. Yes. Technical panel imene ikukulemerera ndi ya Bullets. Yes. Am I allowed in this program kupereka opinion yanga? Yes, nzoteka. I don't see technical panel yonena kuti iyi ndiyopeka kwambiri in terms of panel teamwork. Yes. Kuposa mwina ya Silver Strikers. Ndikuganiza kuti Silver Strikers in terms of panel kuti panel yakhalapo ineyo maganizo manga. Yes. Ndikuona ngati kuti yabwino kwambiri ndi ya Silver Strikers. Reason Yes. kuli Peter Ngangira Uh-huh. on the same level ndi Peter Mponda ngosiyana pang'ono. Yes. Peter is slightly better than him koma on the same level. Yes. Ndiye kuli Mapopa Nsukwa, Yes. very tactical and modern coach. Yes. Ndiye kuli Emmanuel Chipatala. Yes. Ndiye kuli data analyst Junior Chimodzi, very dangerous. Taonga. Very dangerous. Taonga Chimodzi. Yes. Very better than any other data analyst wa matimu onsewa atatuwa Silver Strikers in terms of a panel. Yes. Koma ukandiuza kuti in terms of individual brilliance as a coach, as a data analyst, as a manager, assistant managers who I'll single out Peter Mponda as being the best amongst the three. Yes. Why? I'll give you two examples. Peter Mponda has claimed a double over Silver Strikers. It's not by mistake. 6 points. Not a mistake at all. Silver Strikers, as we speak, the team imene pa every position ili ndi player wabwino oposa team ineri yonse mlaimu. As we speak, Peter Mponda waitibula kawiri. Peter Mponda sana itibule kawiri Silver chifukwa chonena kuti ali ndi technical panel yabwino. And I don't think ma assistant a Peter Mponda mwina apart from ziko mkanda pang'ono, koma the rest amamulankhula ndi kumutsutsa kuti akochi decision iyi yakajoke ikuti achokere panja Ephraim Kondowe chanchani decision iyi ayi ndiye ineyo ndikuganiza kuti apange sindikukhulupirira kuti this is my personal opinion. If I'm offending wina wake, forgive me, that's your opinion. Koma ineyo sindikukhulupirira kuti Peter Mponda atakutsutsidwa ndi bench chifukwa ma decision amene amachitika nthawi zina ku Bullets oti Peter Mponda yo wabulanda. Yes. Sangachitike ngati ma assistant mulipompo maina unati no coach, we cannot do this decision. Then nimaona ngati kuti kulibeko amene amamthandiza bwino pambali pa ziko mkanda. Yes. Amene amaoneka kuti amaiwerenga opposing team. Yes. Now come to Wanderers. I believe, I'm sorry to say this, I believe McDonald Ngende Ntetemera is a man to watch. Yes. Very dangerous tactically. Training sessions yake komanso he leads opponent muchuluka kwambiri. This is the reason mina Wanderers is what it is today. Ndiye ndi opya paika ngati munthu. Atabwera kumena tena kucheza naye ku stadium yana zati sindabwera kumena mundipase 10 games city lose zinatekadi 10 games without losing. Yeah. That is McDonald Ntetemera. I know him inside out. Yes. Omvera komanso amene mukutsatira bwino program ya mtedza Time Sport usiku tinene kuti nthawi ino tinene kunena kuti tatsani mphindi zochepa kuti tisazike titaika program ye magulu angapo kuti tikuzukuta kuti atenge ligi ndani, technical panel, players who are game changers, ma statistics amene alipo ndi zina. Ukuganiza kuti tili ndi chomaliza chimene tingamuuza amene akuona program imene kuti titseke ndikuyika no favorite pasifukwa zimene tapereka. Malinga ndime taizo kuta program muna angosego mene uje ma TV yawo
apati auze momveka bwino kuti timu imene ili pasogolo kuposa anzake yena malingana ndi Mtedza that is according to Mtedza ndi Mighty Wanderers second ili ndi +2 second ndi Bullets ili ndi +1 then Silver ikubwera ndi -1 ndi mmene tapezera izizi malinga technical panel osewera amene angathe kusintha masewero mapoints ni mene alili pano masewero amene atsala apakhomo ndi akuyenda komanso masewero amene ndi ovuta amene amakhala tricky amatimu amene akupanga fight relegation matimu ngati Tigers Mzuzu City Amazi Moyale Taika mmenemo matimu amenewo akusewera ndi ndani kangati zimenezo titaonkhetsera zonsezo ifeyo tapeza kuti Mighty Wanderers ili ndi +2 kukhala ndi mayokulu kwambiri owina league Bullets kubwera pa number 2 ndi +1 then Silver Strikers -1 ine ndi Nkonzi ndi mulutsi wa programu iyi Mtedza Time Sport chokera kuno ku TTV ndine Peter Forte alola kanaka ne wa Times Group komanso mprogramu ya lero ndi nzanga Francis Pato kufikira tsiku lina poka chaotakalola programu ine yankhani za masewero ya Mtedza Time Sport idzakufikira pakani mawanu. Bye bye for now.